Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พิธีเปิดอาคารเรียนสมเด็จพระพุฒาจารย์ อาคัสสะมหาเถระ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยในเมตตาของเจ้าคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ เจ้าคณะหนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม ขอประทานโอกาสให้คุณแม่ดร.รัศวรรณ ท่านรองผู้ว่าได้บันทึกภาพ